Wow, fantastic, baby. Dance. I wanna dance, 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 dance. Fantastic, baby. Dance. I wanna dance, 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 dance. Wow, fantastic, baby. Boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka. Dance, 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 dance. Shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. 안녕하세요. Wow! Fantastic, baby. Wow! Fantastic morning. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. Wow! Fantastic, Henry M. Smile! Smile! God is good all the time. It's a fantastic morning, Pilipinas. Good morning, Legazpi City. Good morning, Albay. Good morning po sa munisipyo Candaraga. Siniman mga tugang sa mga parantabay niya to sa bilog na Bicabigolan. Good morning, Sorsogon, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte. Mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Good morning. Welcome sa programang Morning Hearing. Kasabay si Ronald Baldo. Sa newsroom, News Manager Mar de la Cruz sa Lawasan Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, ngunya na pag-aaga. Tirindog na po na, tirindog. Terindog na. Borohat. Gising. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Enjoy! Asin sabay-sabay kitang masabi, God is good all the time. Sabi ni Pading Ray, hali ngaya pa di sa uno mga taga kronika 16:34:35. Magpasalamat kamo sa kagurangnan, hulita siya marahayon. Hulit anda na inyang pagkamot, mayo ning kasaguran. Sabihon manindo, ligtasan kami, o Diyos nin sa mong kagligtas. Tipo na kami asin ligtasan sa mga nasyon. Tanganing pasalamatan mi an sa imong banal na ngaran, saka magmuraway sa imong kaumawan. Yes! Have a blessed Sunday, it's a Friday, kapatid. Good morning! Jonas Rosal, magandang mo. Salamat, Jonas. Dakolon ang sakatabang sako ni Jonas. Sige para pupukaw ako kayo. Sige na po sako. Tama yan, Migo. Salamat na maraya. Kaya lang ko niya na aga, naaloy-aloy ako makaabot ha. Di ko nakukuha. Sususikan sa kuyang service na vehikulo. Yes, sir. Saan ko daw nga niya ako naibugtak wara sa sakuyang permanenteng pigasabitan. Awano ka, Ronald. Nako ako sa ano yan, sa ibabaw kang refrigerator. Biyong pinukaw ko na si Mrs. Pagpukaw kay Miss, ano naman ngayon, pagkagag ng isip mo, iba naman ang isip mo. Latoson taka nga niya ako dyan na, pagpuno doon nga dyan, pagkagag ng isip mo, namumukaw ka na naman na, ako yung mga programa, karatang-gatan namumukaw ka. Ay naku, susi. Ngayon, pagod ako, yun na naman. Pangyari, amigong Jerbailon. Alam, kuti-kuti kan sa kuyang susikan. Ay, nga ako susikan auto. Pangyari, nako ako sa ibabaw kang refrigerator. Bata kadakol man kan mga nakapatong na. Pagkagaga ngayon, namumukaw kang... Nga ako susikan auto ko na hiling mo. Pag-una ko, yun naman yan nasa isip mo. Pangyayari. Lagitan ka ngayon ni Jonas. Iyo na nga niya. Bigyan para pupukaw nga niya gumigo. Mala. Haloy akong samo-samo kang susi. Talagang kalingawong kang tao. Kurang ka na ngayon, amigo. Sabi ni Nong.
Good morning, amigo. Nong Smith Shop. Alright. Padan tunay. May edad na talaga. Kuha na talaga kita. Medyo nagilingaw-lingaw na talaga. Okay no? Aram mong tanawan mga parada kan mga bareta, mga tugang in the morning. Hindi po sa DCGB. Buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Parada in the morning sa DCGB. Jim, good morning. Go ahead. Kumusta dyan? Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Bungkaras kan sa tuyang mga istorya pura birpalanan sa tuyang bareta. Good morning sa mga paradangog niya tong mga bantay dyan sa provincial impounding area sa Salvacion Daraga. Taot Abangan. Ayo. Roberto Obed Mostoles. Roberto Mostoles. Mostoles. Yes, Si Obed okay. na Mostoles. Good morning, Tabibet. At Jun Abanyas ini Loreto Mabine. Loreto Mabini. Yan. Good morning, Yan Zando. sa Purok Olukan Salvacion sa Daraga. Iyon. Mayawas, Jim. Mayawas ang lugar. Mayawas. Walang iwas. Talaga, Yan pala ang provincial Oh, dyan operation sa mga center na. nagabayular kan mga kwan, kan mga traffic rules sa Albay. Tulpen malo na Pag na-impound ka, diyan ka dadarahon. Diyan ka dadarahon. Nanapa na mga bus. Talaga? Talaga? Tulpen mas dyan. Sus ko, di na pagintinikan mga tagsariri, adi. Ay naman kahit kung tutubuson mo kung halimbawa million man sa dahil mo na. Baka mas mahal pa sa auto, adi. Tulpen pas dyan. Dahil lamang sa to ididunar. Pagservisyon na lamang pasiring sa Piodoran. Yan pala mananggad na mga impounded vehicle dahil naman pigigarami. Tulpe? Baka mananggad pwedeng isipan kang gobyerno kung anong gibuhon dyan. Oh, mapakinabangan lamang. Servisyon Oh, sa mga idonat sa LGU o kung saan itatao, idonar. PPP. Siguro, makaisip dapat ka na congressman o senador kung anong gigibuhon yan o LTO. Adi? Gibuhan ko daw nin sarong niya May sa news batas. item. Sige daw, gibuhay daw yan. Gibuhan ko. Gibuhay daw yan. O, tamay footage kita digdi. Sige Ako lang daw. taot-taot pati. Okay, sige. Tamay kwan kita dyan. May pigdi-develop. Yes, good. Karoon na naman, BP, ang casualty sa ginubatan dahilan sa COVID virus. 60 anyos, konsen sigun sa MDRRMO chief si Ma'am Joy Maravillas. Ang gurang medyo nakamati nin kadipisilan sa paghangos. Dinara sa ospital, kaso hapon nagadaan. Ay, sus kung Antigen test, positive ang resulta. Oho. Pagtubod COVID ang kausakan kagadanan kani. Kani may bagong active case ang ginubatan. Sarong nurse, nagtatrabaho sa sarong pribadong ospital dyan sa Ligaspe. Oho. Tinda kon aram na ini dyan. Pangyayari sa maabak. Oo. Ano? Pero nasob na yan? Sinwab? Na-confirm na COVID? Di Yung naman. confirm ka, active case nga ni. Ay, Confirm yun. na. So nagkatrabaho sa rong hospital, di kung na-expose yan, di. May contact tracing na dyan. Tadyan nga ni Oo. nag-ahali. Iyo. Nagka-barangay, banggiton pa na ni. Nagka-barangay, ano daw? Ang taramon na Banaw. Oo. May close contact ini taga-barangay poblasyon. Naka-isolate na ini. Base din contacts sa mga na. otoridad sa salod, ang pagtubod sa BBP, may mga carrier na dainin sintomas na manifestasyon, pero nagdadara nin local transmission. Iyo. Actually, yan na mga carriers na mga, ano yan, dahil man nasa swab. Nakulong ka sa palibot. Kaya nga ni talaga, Siyempre. pinapag-ingat kita. Ako, Dahil magpara pag-fiesta, dahil magpara durumang tarap, sa in. tarap. Di ba? Detaram yan. Kaya mas baga, pigaing ka sa magmas kita permi, buda, mag-observar kan social distancing. Iyan ang common sense. At talaga ang solusyon sa problema. Kung tataw kita kaan na magmas, social distancing, iyan na karapot-kapot naan. Di ko ta masyado kita kaan. Kaya lang, dito man nagigibok tama. Yan, kaya, ang pangapunan, ginharay, apelo, magini Mayor Jim Anong Hoko, doble ingat-ingat sa paulit-ulit na sana ini. Ibaga. Dahilan ta sa tantiyakan alkalde pon sa pagpon kan pagputokan pandemya dahil mababa 10 persona na nagbuhis nin buhay igdi sa ginubatan dahilan sa pagpositibo sa COVID tabi bibi. Kaso hapon alertado na naman so RHU so MDRRMO para sa contact tracing na mga nagsasagibo
Digdi sa kapalibutan kan Ginobatan na Albay. Mhm. Yan tabi BPN sa to'y mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Oh, may naggadan dyan sa Ginobatan, mga tugang dahilan tabi sa COVID. Gani nagiging normal na sitwasyon na sa palibutan. Pero po dapat ay tamalingawan mga tugang ang padagos niya itong pag-iingat. Ha? Ange Galero na sa linya. Ange, good morning Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag netong bareta, tinumpos nin salo, puko mas o menos alas 7:40 nin ka pagkabanggi, nasarong harong sa Zone 4 kan Barangay Bitano, Legazpi City. Sa mismong pagpasiring kan DCGB News, kasubanggi sa lugar na pinangyarihan asin sa eksklusibong pagkikipag-oro niya to kay Legazpi City Fire Marshal Fire Chief Inspector Jerickson Miraflor. Kinonfirmar niya na ang tagsalirikan harong na nasulo ka ini haranisa naman ini sa may riles kung ikagikan sa may Terminal Road pasisiring sa Gaisano kaya sa may likod na parte na ini kan ICR Legazpi namidbidan ang tagsaliri na si a certain Joramil Gilisona. Light material man sa na VPN harong sigun kay Miraflor asin na posibleng electrical problem an kausa kan sulo alagad padagos pa daw nindang iimbestigaran an bagay na ini na nangyari kasubanggi. Sinabi niya na base sa pagkikipag-oron sa mga tagsadiri kan harong naghali daw ang mga ini asin kan magbalik na reparo na nasusulo na ang sendang residensya din sa Barangay Bitano asin na napag-araman na daiman daw VP din na gasera o ano man na nakapatente na kandila sa Laugan harong alagad na reparo ninda na naglaad na sa nang bigla o kuminaraba na sa nang biglaan na sarong linya ni kuryente na iyong nagrason kan pagdakula kan kalayo. Ayun. Inian na kabtangkad pahayag ni Fire Chief Inspector Miraflor kasubanggi sa nangyaring sulo. Sabi man ko na Nawawalaan. Di nasabotan na Ange, tabi. Medyo maurat kasubanggi VP duman sa lugar pero sabi niya i-confirm pa man gari din data mabalik siya duman sa lugar na pinangyarihan kan sulo asin alas 8:05 na kasubanggi VP kan na-deklarang fire out na nangyaring sulo man tang daiman ni nairido sa incident ding ini asin uminabot siya naman sa first alarm ang estado kan sulo kasubanggi. Ayan. Natumpuso kala so harong pero first alarm lang? Oo, first alarm lang da. Classification ka pag natutumpos, first alarm? Well. Talaga? Ano? Medyo naging halasan ako. Ayun nga nito. Sige. Siguro, ang pigpasyan man nito, dahil man nakadamay kay iba pang harong dyan, maski duro po kan mga sorong dyan, VP, tulos man da kayo nakarespondi sa indang mga tropa dyan sa Legazpi City Fire Station. Okay. So yan, VP, sigun kay Miraflor, iimbestigaran ba nindaan na talagang kausakan sulo at sinaarabon pa na kumangkura naman ang danyos perwiso sa nasabing lugar na nangyari dyan sa Zone 4 ka na Barangay Bitano, Legazpi City. Yan tabi VP, ang informasyon, sumada ka nangyaring sulo kasubanggi na natutukan man ka na DCGB News. Ang Galero, DCGB. Salamat Ange sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, Luwens Barcena na sa linya. Luwens, good morning Luwens. Luwens. Salamat tabi BP. Yes, morning, go. Good morning. Good morning sa gabos na mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta tabi BP. Pupukasan ng unyan na biyaheng Legazpi to Manila na biyahe ni na bus tabi BP Andre. Pasahin. Ulitan daw. Madali lang ta. Ma-change battery kita madali. Ano ang change battery mo? Sa V-chip mo? Sa monitor mo? Taklaro. Ang pagkadangog ko, ma-resumir ang biyaheng unyan Legazpi Manila kan mga bus. Roger, Buses, pasisiring sa Manila as in vice versa. Legazpi Manila. Sige daw, go ahead. Bubukas sana BP sa Sabado ang biyaheng Legazpi Manila vice versa kang pampasahirong bus.
Ini ang kinonfirmar sa DC Gibeños de Legazpi City Central Terminal Manager Joselito Sestina na point-to-point ang magigikaining ururon. Asin ang masakay dapat may negative RT-PCR test o saliva test. Oh. Sa Red Cross o pwede man antigen test na kukuhaan sa ICR. Ang gabos pwede magkuha ng siring na result sa ICR COVID-19 facility ngani na masiguro na marayaan sa indang salud paluluwa sa rehiyon. Marisumir ang nasambit na operasyon sa Sabado, Mayo 22, 2021 atin ang Legazpi to Manila na biyaheng bus 6 p.m. ang departure. Asin sa Mayo 23, 2021, maiden trip alas 8 ng Banggi departure sa PITX Metro Manila. Oh. Susugman sa pahayag ni Alcalde Noel Rosal, paagi na iningani na dai na magkaigwanin mga kolorom na van na padagos na nagiging problema kan lokal na gobyerno. Siring man, iyo maninian pahayag ni Gobernador Francis Bichara kan makaulay kan DC Gibeños si Governor Francis Bichara spokesperson na Danny Garcia may kinaraman sa siring na bagay. Point to point ang biyahe. Asin kung sain man sa Albay, dai pwede ining magbaba o magpasakay sa bakuali sa terminal para masiguro ang kaligtasan kan lambang saro. Ang antigen test sabi BP 450 daw ang kantidad digdi sa Legazpi. Angani nang makabiyahe ka sana pasisiring sa Metro Manila. Anong assurance? Paano ang assurance kaya na dahil dyan mabinua, mapinilyo kan pag-abot sa mga test na uyan nga ni baga nakuhan, uyan nga ni baga na mga nagbabiyahin ng mga ba, nakakalusot ng mga piki pala ng mga test na Iyan di pa na paganta. Ikadua, anong aram kaini ng mga bus operators asin mga terminal operators paano nila maaraman kung genuine o bako ang daradarang RT-PCR, saliva or antigen test? Tatawsin na kan magiling? Anon tayan ta BBP? Ipano po na tabenluens? Roger? Ako may duda ako kan may makakalos. Ikatulo na punto. Natatay babalik mo ang biyahe kang bus na paingurag ang kaso sa Manila. Kang inot nga ni ng kaso, ginatos lang, dahil nagasang ribo, binawal ang biyahe kang bus. Papunta ka ng LTFRB naman. Apunta daw ang LTO. Nangunyan ang kaso ng COVID sa Manila, nagsobra 5,000. Roger? Nagsobra 6,000. Tapos pinabalik ang biyahe kang bus. Oo. Bata, ang sarap pa pati nga ni BP sa ipagkonsiderar. Tardig di ba ka sa Legazpi, so mga nagkapirang mga... Pero ang kaso sa Legazpi kang COVID, alang kawonon baga? Alang kawon. Salbay, alang kasabikol, alang kawon. Alang kawon. Anong assurance na yan napapasakayon dyan sa mga autong iyan? Tama asin original ang borobit-bit na papel kaan? Roger? Anong mga preventive measures kaan? Magbababa yan sa bus haling Manila o daing barabaan yan? Siyempre may irihian yan, may karaunan. Oo. Saan yan makaraon, saan mabaraba. Roger Yan na na. dapat ilatag, baka na dapat kita na magpaparatataram, ilatag dapat yan sa tao, nganing nasasabutan. Correct. Di ba? O pagsakat mo duman sa PITX, PITX? Isitec, Na Paranaque, Diba sa Integrated Paranaque? Terminal? Pagsakat mo duman, sisan ma-inspection kang kung totoo, ang darada, baka idungdong sa imo. Arab ka so nagkaraling ni Jimmy na tinype, prinint lang sa coupon band. Iyo, Diba? Paano nila maraman na tunay ang papel? Ikadua, paghali ka rin sa Legazpi, siring man. Kung may duda, kung may magbipinilyo dyan. Diba? Termina. Yan ganun mga dapat na ilatag. Kan sisiribot na kaiyan na gigibo na iyan kung ano mga preventive measures na tultol. Yan nga na tamili pa lang dahil mo na dadakop sa mga kolorong pabiyahiyon mo ang bus sa Legazpi, Albay. Ano yan? Anong ka? Di ba? Kung tatao ang kung mahigpit kita talaga, ano mapagkaparakuan mo? Dakopon, asin karasuan ang mga naging kolorom na mga nagatransportan ng auto. Ansisay man na may daradarang piki na papeles padosahan. Roger? Tapos ang tamay ning dito na solusyon. Yan ang solusyon mong pabalikon mong biyahe. Nga nang mabawasan nagipiki papeles boda mga kolorom. Banat na
Nagapaliwanag man sa ako. Nagapaliwanag. Hining latuson ta kang aki ka na. Pangyayari. Pagkagagadin man na Diyos. May pabanatan mo na. Para ako nag-aapot. Eh, wala. O, di ba? Ay, klaro mo Roger. ka na, Luwens. Ay, klaro mo. Iyota, Klaro mo yan. nagputlayan tabi. Mga seryosong bagay yan. Mga seryosong bagay na dapat ilingon. Roger, Kaya karon inot nga ni, ginatos lang, ribo lang ang kaso sa Manila, dahil biyahe, dahil talaga binahe ka, boss. Kunyan, 5 mil, 6 mil, binahe, may biyahe. Ano ang radjikaan? Oh, Roger. Oh, okay. Pero siyempre, sa positive side, magayon man ka ng revenue yung may tatao sa terminal na padagos nung Yun yan na nga, nasa taxiyon. ang bottom line dyan, negosyo, Oo. ekonomiya. Actually, iyo talaga, kaya ang binalik yan, ang bottom line dyan, negosyo. Roger. Oh, may sa mga negosyo, garadana. Oo. Sa mga bus driver, medyo din ang hanap buhay. Sa mga bus operators, kulang ng income. Taday na nga ng biyahe. Aliyo na bagang dahing biyahe yan? Roger. Di ba? Sa Pre. mga hotel, dahil naman kinag-check-in, tamala nga ni bagadaloy ng dahing kulang kibiyahe. Oh, tapos inormalize mo, di pa nga ni kita naka-achieve ki pirang porsyento kan bakuna. Roger. Sa US, Buda, sa ibang lugar, sa Israel o sa iba pang mga lugar, mga mga 70-80% ng nabakunan, kaya binagsutaranggalang kang mask. Kita nga ni, di pa lamang kita nakakadiit, nakakapirang porsyento mga, di ba ka nakaka-30% kayo? 20%? Roger. Oli, baby, may nag-text sa kuya. Oo. Ata nga yata Papa Orleon na oni nga yung supasiri nga digti sa Bicol. Nugad gani nga ya, dahil na nagpapasiri rin sa ICR. Minahuli na sa nga sa barangay. Iya, sarap pa yan. Yan ang dapat na usayon. Diba? Pag-abot yan sa terminal, masa niyan, Oo. siyan ma-check, may nag-check. O puro liw na ang diretso. Tadi man, nag-RT PCR man ngayon. Puro liw na. Roger. Anong kasiguruhan ta na paghalikan sa Manila, then na-expose yan sa agyan. Roger to that. Di ba? Then Kaya bata nga nagbarabag. ragiyan, pati takol man ng COVID. Iyon na nga niya. Anyway, anticipation man sa yan. Pero kaya ang gigibukan gobyerno, ta gustong ibalik na mabuhay ang ekonomiya. Roger to that. Pero sa pagbuhay ka ng ekonomiya, nakalatag ang mga measures na makontrol ang pag-ulakit kan virus. Taday ta na iling. Roger. Question ko man sana. Bako man ako eksperto dyan. Okay, sige. Roger tabi pipi, abangan ni mga pangistorya kaya anta sa Sabado, maarangkada na ini. Oo. Kasi pantayan taman tabi ni Pipi Henry. Okay. Ako po si LBB, salamat. Good morning kay Bata Salamat, Bata. Lawen, sa report. May masasabi ka, Panoy? May masasabi ka, Panoy? Ikaw ka pang masasabi? Hindi na po yan, Henry M. Ata nga, ikapag kagaga sa iyo, mainit ang payo mo. Hanap pa na dyan sa phone mo, dumudo ka na ng kigatas. Panaki na yun na. Oh, anong banat? Paringal Mario, nasa linya. Paringal, good morning. Go ahead. Kumusta dyan? Naputol? Oh, sige. Alas 5:35 na. Nata nagtugot si Go Bitsara, siyang haputon mo. Iyo nga ni Tapi, Madam Rino. Diba? Ako, iningkon talaga. Gustong buhay ang ekonomiya, kaya gustong ibaralik yan. Pero, di pa nga nila man kita nakakaong kan, ano yan? Pirang how many % kan bakuna? Nagdiresisyon na kita kaya? Ha? Hello, good morning. Good morning, mi amigo. Naramdaman mo ka atin kasi pa. So, ano? To report magabata ni Jomar naman sa kadata. Atin kasi sa kadata. Iyo amigo, mga piki sa ibang papeles. Tapos kapag yung hindaan ba? Iyo yan, yan, oo. Grabe naman. Oo. Diba? Ano na mangyari sa inyo sa to? Iyo, maghanda lang kita, digdi. Maghanda lang kita. Maghanda lang kita. Ta ako sa iling ko, may iba pang abutan niya. Di ba? Hindi mag-ginang muna sa namin negosyong ano. Ito sa basta. Di ba? Maray ko ta, kung saan nag-uli-digdi nga yan sa bagay, di ba, makuhan? Beta, aram mo, di man ang progulan tang di mag-uruli. Siyempre, mga taga-digdi yan. Karapatan na umuli. Pero talagang dapat ko ta, seryoso ang mga requirements na dapat ipasunod sa pag-uuli nila. Nga na dahil maglakop ang mga viruses. Tapos yun
magkalagay dito ka kaya na patakat na. Kaya yun, mga Iyo. matibayan mag-linis. Oh. Pero pagkabot sa implementasyon, ganito sa problema. Pero man lang tabi. Yes, sir. Salamat, Bigo. Mabuhay ka. Pangyayari sa mga baka. Taon ta, husayon ta dawan. Mga interview kita naman sa 7:30 to 9 sa programa tang Anhapot. Okay, ta manghanap kita ki mga dagdag na resource person kang kung i-clarify tang kung ano nata na ano ang rason kung nataaro ka ng desisyon. Hello, good morning. Hello. Hello, yay, naputol si kapatid na Noel Manalo. Paringal, good morning, go ahead. Yes, good morning, pare. Pag sa Diyos, asin pag-iingat sa COVID, yan ang pagbabalansi man ko niyan kan simbahan katoliko, partikular digdi sa Diocese of Legazpi, ang sitwasyon mo niyan na yaon pa ang pandemyang COVID. Alagad encourage mangyaray kan simbahan, ang orog na pag sa Diyos. Sa standing order ko niyan ni Bishop Joel Bong Bailon, bukas ang mga simbahan, ermita, sa debosyon kan mga tao, alagad ginagaypuan mangyaray, ana pag-obserbar kan health standard procedure, paggamit ng face mask, sanitasyon, asin social distancing. May mga regular man na misa, selebrasyon in okasyon, lalo ang mga piyestahan, pero yaon ang kooperasyon ka simbahan sa health protocol ang lokal na INTF. Importante ang pag sa Diyos, alagad dapat sabayan mangyari ng kooperasyon sa pag-iingat kontra COVID. Yan po karas ka na informasyon, Alarmario, DCGB. Salamat pa rin Al sa report, ali dyan sa labas. Okay, 5:39 sa morning hearing sa DCGB. Okay, sandali lang basahin natin ang mga reaksyon kan sa tuya tabi na mga paradangog. Ano ini na, ano yan, ha? Mga reactions, may halabaon na text digdi. Ano ini? Kay par kung ma-review ini. Sige po i-review tayo ng sarong text na halabaon na tagar-issue ini Okay, nyata tada bibasulan chay nata China. Sinalihan kang virus. Tama kuya, dumarami pa na dito sa Bicol ang COVID. Iyo baga, oral da baga po, alang ka. Dahil nadadakop ang kolorom, tadaiman pigdadakop ninhuli, ta kompleto ang padulas, sigurado yan. Imposible kaya na dahil siya magkadarakop, anong hiling mo tabi, sir? Ayan, anda ako makakonfirmar ka. Happy birthday po kay Roji Soriel Yaneta sa May 21 of Japan. Regards to Edwin. Regards ngaya to Edwin Shihomi, Yoshihiro, KJ Caleb, Ayana Lilian Carmel from MMC. Manay Merly Caceres. Idol, pakigreet mo po tabi sa buyuan. Nakatoto kami. Sabi ni Dan Orense, all problems are only due to two words, early, late. We dream too early and act too late. We trust too early and forgive too late. We get angry too early and apologize too late. We give up too early and restart too late. We cry too late and smile too late. Good day. Yung mananggad adi. Thank you, Dana. Good morning, tabi sa imo. Baka tabi pwedeng magpadala ka mo kitawo digdi sa DOST tamaraot buhay manito mga rank and file dait tinao ang mid-year bonus kang management. Paki-investigaran mo da i-report man tabi instead na sa Civil Service Commission kamo sa DCGB, siguradong makatabang. O, i-forward ko ini kay Lowens, ha? I-forward ko ini kay Lowens, ano?
Ako na tayo, forward tayo ni kay Lowens na baka malingawan ko. Ay, baka malingawan ta ini issue ini. Nataman tada eh. Di ba? Nataman tada itatao dyan ang ano yan, ang mid-year kaya na. Paano yan? Obligasyon yan sa empleyado. Di ba? Ipapalap ta po ini. Moyami po dangogon ini ni madali lang po ata ano yung dangogon ni Kap. Happy birthday kay JL Alberto as ninbaybay Karamuran Catanduanes from Alberto's family. Good morning, pabati po happy birthday kay Alizon EJ. Good morning, bubuhayo ng ekonomiya, gaganda nun ang tao sa COVID. Okay. Belated happy birthday kay John Rihino Shandi po. Happy birthday kay Joel Makasait from Militro Brigado ng Pag-asa Daraga Albay. Hen, dahil kita magngalas kontrolado baganinda COVID. Basta nagbaba, open sindakan mga tao para magdakol naman ang COVID. Morning po, pakigreet happy birthday po kay Alan Magalona. Happy birthday, stay safe, God bless. Happy birthday po. May advisory po sa burnout. Ay, di ko pa po nailing. Di ka pa po nailing ko ni kong schedule na burnout ngunya. May jumper po digdi sa mo. Ano po ini madakop? Aloy po pati ang reklamo kami kay Kap. Sabi, iyo da kaso may kapit palan. Itip na nindo yan sa APEC. I-report na po nindo yan sa APEC. Tangani po na makunyan, matrabaho. At nagapara pa nga po doon ng APEC na yan ngayon arayo panindo. Tapos pagre-report sa APEC, may mga nagre-report sa inyo na man ma. Diba? Okay na? Happy birthday. Morning, pabati po kay Papsi Mostar and Teacher Salve from Bangkiruhan. Okay. Happy birthday po. Okay. Okay. Sandali lang nga dito tayo. Sa sarotang cellphone, ito, dakol na mga greetings. Taga-sign po sa balita ni Mr. Nasalita. Sa ginubatan po, sunagadan sa COVID. Time may fade. Baka tabi pwedeng maakoy na to. Okay palan ini o. So sa DOST palan. Sige tayo, forward ko. Lawens, pakipala mo tabi kayo niya. Na tungkol sa beneficial. Ano naman daw tada yan? Gobyerno bagay yan. It's all the Tungkol dyan. Okay? Sabi ni kapatid na Noel, ang dapat kaan na negative test result test, naka-QR code para sigurado na tunay ang resulta. Ta ako, nagpa-antigen man. Pero, naka-QR code, pig scan, maluwas po sa result mo. Iyo man ang God. Maray ang suggestion mo. Ako pwede dapat naka-QR code. Tangani na pag-in-scan. May scanner ang mga terminal. Di ba? May scan iyan sana. Kung may scanner ang mga terminal, madali. Kung dahil term scanner, adan magagibo. Dapat talaga mga tugang igwaki, mga requirement ka na naka-QR code ka, tapos pag in-scan iyan, maluwas tabi ang sa imong resulta online. Di ba? Di ba? O, bueno. Okay. O, sige. Mga tugang, sandali lang po. Sandali lang, kapatid. Ilingon tada muna kung ano talaga ang pagkakaiba kang Pinoy pag-abot sa mga appliances. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino, iba tayo. Iba ang Pilipino. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, laging mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Iba
Yes, iba talaga ang Pinoy. Iba mag-alaga, iba dumiskarte, iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the old Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have stood by countless Filipino families and businesses, helping them reach their ka-asenso dreams. And that's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that's why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there, and it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Kundura's FB page. Dahil sabi nga ng Kundura, iba ang Pinoy. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa, kaya kada turo bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, alamin natin ang mga dagdag na bareta. Ali po dyan sa lawas. Renz Luna po nasa linya. Renz, good morning, Renz.
Yes, maray na aga tabi BP, asin maray na aga sa mga prantabay sa mga tugan niya tong mga bareta sa roman na babae na nabiktima ng cyberbullying nagdi sa Banwaan Daraga. Na biktima namin binan ni si Mary Barbid Iliona, 27 anyos, may living partner, kurang trabaho sa residente ng Proxete, Barangay Anislag, Daraga Albay. Segundo di sa police blatter, may sarong Facebook profile o Facebook account sa Facebook na nagngangaran na si Adrian Marbid ang nagpost sa social media na kung saan nagtaram na pigpapaingat ang publiko lalo na naman as pinangaranan ang naunambitan ng persona as idiningan ni pinag-aligar na sarong parabas. Kaya tulos man na nag-report ang naunambitan ng biktima sa Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon asin pinag-aarampas pinagtutubudan kan na biktima na may koneksyon sa dati niyang trabaho ang pangbubuli sa iya online asin ngunyan ang naunambitan ng concern ipinag-forward naman sa Regional Anti-Cybercrime Unit dyan sa Campo General Simeon Ola. Yan ang mga dagdag na barata din sa Luwas, Transluna, DCTV News. Salamat, Ren, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo. Jomar Bien po nasa linya. Jomar, good morning man. Go ahead. Salamat, VP Henry. Good morning. Duwang persona ang arestado digdi sa Banwaan kan malinaw dahilan sa kasong pinaghampang may koneksyon sa pagpuputol kan poon kanyog. Ang arestado kasurma, nabistuhan na si Librado Cuerdo, 70 anyos, residente kan Barangay Matalitni kan Malinaw Albay, asin si Joven Kitasol alias Ongga, 33 anyos, residente kan Kaparayong Barangay. Antuang iniigwang pigahampang na kaso na pagbayular sa Section 5 kan may relasyon sa Section 9 kang Republic Act 8084 as amended by Republic Act 10593 o sa Semkling Tataramon, pagbayular sa lane na nagbabawal sa pagputol, pagtistis kan poon kanyog, 36,000 pesos kada saro ang fianza na rekomendado kan korte kontra sa duwang ini. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa Luwas. Okay, sige. Oy, sandali lang sa mga naghapot tabi dyan sa pag-entra mga tugang sa Jim's Coffee, raffle promo palan. So Dropbox po available na digdi sa DCGB. Pwede na po kamo na magpadara kan sa inyong mga Dropboxes, yaw na po ang digdi, mga tugang sa estasyon kan DCGB. Okay? So, kung gusto mong maging milyonaryo, Jim's Coffee dapat unkape mo. Para po maka-entra sa magkape at magkamilyon, Jim's Coffee Mix Raffle Promo, magbaka lang po nin Jim's Coffee sa nin iba-ibang variants. Available yan. Yan po sa mga grocery, supermarkets po sa tuya tabi na palibot. May Jim 7-in-1 coffee, 5-in-1 regular, 5-in-1 sugar free, 5-in-1 sugar added, no sugar added, 5-in-1 stand-up pouch, 4-in-1 with agaricus mushroom, gapaki 3+1 with ginseng, 3+1 with ganoderma, may 3-in-1 spirulina, 3-in-1 wheatgrass, 3-in-1 grape seeds extract, Jim's Grande White, Jim's Grande Black, Jim's Grande Brown, gapaki coffee mix, Jim's Coffee with sugar, with brown sugar, Jim's Brosco Black with coffee, coffee with tongkat ali, at saka Jim's Black with ginseng. 5 sasyang kay puan kaan. Ilawag yan sa sobre, mga tugang isurat po sa indong mga pangaran, sa luwas, edad, kompletong address, contact number, day paglingawan, tapag nanggana ka mo, apo dan tabi ka mo sa numerong yan. Tapos mga tugang pirmahan, asin day paglingawan po kung anong variant ang sa indong isinabay, asin po ang suking tindahan kung saan binakal, asin po ang promo title. Ang promo title magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo.
Magkakaigwa po din preliminary draw sa July 24. Anom ang manggagana po nintig 100,000 pesos. As in anom tabi as in 27 pesos man, as in 27,000 pesos man sa kada partner outlet. Sa Enero, sa Disyembre po, December 22, 2021, may sarap pong winner na 1 million pesos. Diba? Ang mga partner outlet po magagamit nin sanggatos mil. As in po, 27 man ang manggagana nin 27 mil pesos. Oh. Kaya ano pang pigalata, mga tugang, ihurog na po mga entries as in may tsansaka na maging milyonaryo. May hapot sa kuya kan sarong kasubago, kung sa mga entries na tabi na hinulog kampet sa 20 kan July, kasabay po sa Grand Draw. Yes po. Kasabay po an sa Grand Draw. Kaya may tsansa kang manggana kidawang beses, pwede kang maging manggana kan 1 million, pwede ka pong manggana, mga tugang kan 100,000 pesos. Taduman iyan tabi ihulog gabos na mga entries. Okay? Obeno. Ay, oras natin. Madali nang mag-alas 6 mga bareta na kita. Pero alam nyo ba mga kaibigan, gumising po ako kanina na feeling positive and happy. Alam nyo naman, these days, that's already lucky. Kaya naman po, naisip ko na i-share ang mga good vibes with everybody. Today, magbibigay po ako ng tips on how to be lucky. Simple lang naman. Just ride, tap and enjoy at McDonald's on May 22. Bukas po ito ha. On May 22, mga kaibigan, 40% off ang quarter pounder with cheese when you present your McDonald's app. Kaya bago mag-ride-thru o bago po kayo mag-ride-thru, be sure po na na-download nyo ang McDonald's app. Kinakailangan pong i-download ninyo bago po kayo mga kaibigan mag-ride-thru sa McDo. Dapat po yung app, ulitin ko lang po, na-download po ninyo. At saka back to my tips po mga kaibigan. Una, ride-thru with your four-wheeled ride. Pasok po dyan ang mga kotse ni tatay, ang van ni tito, at skateboard ni kuya. Isama po pa po ang karito ni Manong. Oh, talaga Isama mo pa, mga kaibigan, ang kariton ni Manong. Pangalawa po, present the McDonald's app pag nag-order sa McDonald's ride-thru. Ulitin ko tandaan po ninyo, mga kaibigan i-present po ang McDonald's app pag nag-order sa McDonald's ride-thru. At sa huling step to have a lucky ride, enjoy 40% off on your quarter pounder with cheese. Oo, ganon po kalaki ang discount. From 142 pesos, ang quarter pounder with cheese ay 85 na lang. 85 pesos na lang Kaya po on May 22, ride, tap, enjoy tayong lahat. Kita-kits, mga kaibigan. Kita-kits po tayo. Promo runs on May 15, 22, and 29, 2021 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 118893 Series of 2021. Okay, yun po tandaan mga kaibigan, McDo drive-thru lang, di ba? McDo ride-thru, may discount. Tayong malalaki na pwedeng ma-avail oras po ng ating mga cellphone, mayroon pong app ng McDonald's. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:02 oras sa bilog na Pilipinas. GB News Express.
Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na biyernes ngunyan, petsa 21 po kan Mayo. Headlines kan mga bareta, provincial bus operations tutugutan na poon sa aga. 59 na mga locally stranded individuals day nakalusot sa border control point sa Pulangi, Albay. Ipinadara sa quarantine facility. Herd immunity, day kayang makamtan ngunya na taon. Pilipinas, day na ma-import nin bagas. Sa ibang nasyon, Hamas militants, suko na sa pag-atake kang Israel Defense Forces. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Pigahanda na ang Legazpi City Grand Terminal in preparasyon para sa pagbolta kambiyahin in mga bus poon sa aga hali sa Legazpi City pasisiring sa Manila as in vice versa. Ipinaliwanag ni Alcalde Noel Rosal na ang mga tutugutan sa nang mga pasaheros na makalunad sa bus iyo itong may kapot na negative RT-PCR test sa live test as in antigen test. Idinagdag pa niya na kung mag-abot man digdi ang mga pasahero hali sa Manila, deman kay po na i-quarantine. Sinabi ni Rosal na tutugutan na ang provincial bus operation tanganing mapundo ng biyahe kan mga illegal na van sa rason na apisar na palabaw ang singil kay nin pamasahe, delikado daw ini. Napugulan po kan mga otoridad na day makauli sa sendang lugar ang 59 mga residentes kaniba-ibang banwaan sa syudad o kabikulan matapos sindang dai makapresentar na negative antigen test result sa Linderos kan Albay sa Barangay Agos, Pulangi, Albay. Kasunod kan mahigpit na pagrikesa sa mga personang hali sa ibang lugar lalo na taan hali sa Metro Manila. Sinabi ni Pulangi PNP Chief Major James Ronatay na sinda nagdesisyon ng masitar ang mga pasaheros asinderahon sa health facility sa Barangay Tula-Tula, Ligao City para sa magkakanigong quarantine procedure sa laog ni nagkapirang aldaw bago pa sinda tugutan na makauli sa indang lugar. Ini ginigibot tanganing masiguro na day magdakol ang kaso ng COVID-19 sa probinsya. Temporaryong pagbalik nin kuryente sa Rapu-Rapu, Albay, pinalawig kan Apex sagkod ngunya na aldaw. Ange Galero sa detalye. Pinalawig pa sa kudmunyan na aldaw alas 12 nin pagpudto ang temporaryong pagbalik nin kuryente sa banwaan nin Rapu-Rapu, Albay. Basado sa ipinaluwas na kasuratan kan Albay Power and Energy Corporation o APEC, kasi ipinaabot masa na sambitan ng LGU, ang rason kung natapig extender pa nindaan para mientras na pagbalik din kuryente sa nasabing lugar, iyong dahilan sa iniman ang hinagad sa indaa asin sa National Power Corporation kan Department of Energy o DOE. Sigun kay APEC Institutional Relations and Customer Support Department Head Leslie Capus, dahil pa ni naisa sa pinal na solusyon ang DOE kung paano mababayadan ang total na 38 million pesos kantidad din areas kan mga konsumidores sa nasambitan niya itong lugar. Tapos nakuta kasuod na ang enot ng hinagad kan na DOE na 48 na oras ni na temporaryong pagbalik ang kuryente asin sa katunayan na pinag-extender pa rin da ini sagkod na alas 6 nin pagkabanggi. Alagad inigirara en ako anindang request gikan sa nasabitan ng departamento. Sigun kay Kapus, dapat na ngunyan aldaw makapagtaunan nin acceptable asin konkretong solusyon. Ang DOE may kinaraman sa sa problemang ini sa Rapu-Rapu, Albay dahil sa posible na kung sagkod sa ngunyan na aldaw o matapos ang aldaw na ini, wala pa nin pinal na solusyon na naiisipan ang mga sektores o kaya mga opisina na kung sa bagay nini, posibleng maputunan na graray ng kuryente ang mga residentes kan banwaan ng Rapu-Rapu, Albay. Dagdag na bareta, ang Sugalero, DCGP. Pagkonstruir nin mga eskwelahan padagos na pagigibongon yan sa Segundo Distrito, Kanalbay, bilang paghahanda daw sa pagbalik eskwela. Al Armario sa detalye.
Mientras tanto, karninin o asin buhay na orig, sobra kamahal ang presyo dahil ngunyan o dahilan kay ni pinag-inganyar na mag-atamanin orig sa Tercer Distrito, Canalbay. Jimmy Nasalita sa detalye. Dakol mo niyan na inganyar mag-aratamanin orig dahilan sa mantinido mataas ang presyo kan buhay na orig kung sa'y nagdadalagan an barakalan sa 160 sundo 170 pesos an kada kilo. Tulong bulan ang durasyon kan pag-ataman, pwede nang i-dispose mantang an karne sa merkado ang dating 320 pesos an kada kilo. Sa ngunya, nagbaba man nin 20 pesos kung kaya nagtataririk sa 300 pesos an kada kilo kan karning orig sa mga saudan. Nangyari ini dahilan sa ASF kung saan maski dain nangunyanin na babaritang kaso digdi sa palibot Canalbay alagad por medyo sa igwang mga lugares na klasipikadong pink zone. Gustong sabihin na pwedeng iluwas an orig asin na mga karne sa konsideradong infected nin virus kung kaya kulang ang supply resulta para mantinidong nakapako ang mataas na presyo kan buhay asin karninin orig kung kaya sa ngunyan dakol ang mga naingganyar na mag-arataman nin orig sa pagsabing oportunidad ini na makadilin siya sa pagsabing halangkawon ngunyan ang barakalan kan buhay na orig ang kabalyuman halangkawon man ang presyo kan karne sa mga saudan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita at DCGB News. 10 minutos po, pasado alas 6 nin pag-aaga, balikan ta ang report ni Alar Mario. Antisipar man garay ngunyan kanibang politiko si ring ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda ang mga eskwelahan ng kaso maging normal na ang sitwasyon ng COVID. Yan ang natutunan kan TCGB News dahil kan padagos sa pagkapagibo may mga dagdag na rooms ni Congressman Salceda lalo digdi sa Daraga, Legazpi area. Sa Daraga may mga kadagdagan na rooms para sa elementary asin high school. Asin digdi sa Legazpi City, partikular digdi sa digdi sa Bagong Bayan Central School. Ang laktang na ini ni Congressman Salceda, aloy naman na pigigibo sa ibang eskwelahan, mas kinanganing niya na naipaman nagkakaikwanin klase sa mga dating rooms, alagad bilang antisipasyon kapag balik eskwela kung natapos ng COVID, doon rin sa manggaray ang pagkapagibo, pagkapatrabaho ng mga eskwelahan. Alar Mario, DCGB. Oras sa Pilipinas, 11 minutes, pasado alas 6 nin pag-aaga. Iba pang mga bareta sa lado lokal. Magalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya.
Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak. Hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Fit! Sa Max Fit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. GB News Express. News Express. GB News Express.
Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:16. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado lokal. Sarong babayi, binungag, pagkatapos na magsayuma na magpagdagamit sa barkada niyang lalaki. Lowens Barcena sa detalye. Pagtagapili-pilion talaga kung sisay ang dapat mong pagtiwalaan na barkada tangon niyang kulog sa tikab literal ang sinaparkan sarong 19 anyos na daraga. Pagkatapos na bungagon kan barkada man sana kan magtanggi ining magkagat sa pagtangro kay ni na magpagamit sa iya kapalit kan 1,000 kwarta sa may crossing kan barangay Bigaa, Legazpi City. Ini ang reklamo mismo kan sarong daraga na tuyong day ipag-uunambitan ang pangaran na taga norteng parte kan Legazpi na aligado alas 5:30 kasubanggi bantang naglalakaw na siya pataas sa tinampo pasiring sa buyuan. Tidabat ini kan gari nakainom na sarong 27 anyos na solterong barkada na saro man na taga norteng parte kan Legazpi. Tinangro ang biktima nababayadan daw siya 15,000 basta magpagamit daw sa iya. Tapos diretso ni kuminapot aligado sa mga masilang partikan lawas lalo na sa daghan kan biktima. Ni man na suspect, iyo pa daw ang may ganang madagit kaya binungag siya. Ninduang beses kay ni sa tikab kan magparatanggi ni asin magpararesist ang biktima. Kung kaya nagreklamo ini mismo sa Legazpi City Police tangani nang magsampan ng reklamo. Kung kaya ngunyan, bilang formal na disposisyon, inabisuan ini na magkuha ng medical examination sa Legazpi City Hospital. Sin ang siring na kaso, i-refer muna sa barangay para pag-ulayan ang siring na bagay. Tangani nang makapagsampan nin magkakanigong kaso sa paagi kan mga proceedings. Mga dagdag na pareta kay Baser Reboy Mata sa Bubil Unit, ako po si LBB. Nag-abiso ang panrehiyon na opisina kan Civil Service Commission sa Bicol na maging maikmat asin ipaabot sa sendang kaaraman sa pagikan Public Assistance and Liaison Division magin sa mga otoridad in kaso makaresibinin mensahe gamit ang pangaran kan sendang ahensya. Sigon kay Civil Service Commission Bicol Regional Director Daisy Ponsalan Bragais, ang nasabing sistema posibleng pigigibot ang aning makakuha ng informasyon kaniba pang mga individual asin ahensya. Paliwanag ni Bragais na sulamenteng ang mga informasyon hali sa website kan sa indang opisina asin FB page kay ni ang mga lehitimong pages. Sangunyan padagos man ang sa indang investigasyon tangani mong midbidan ang mga personang nasa likod kay ni. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal. Total na kumpirmadong kaso ng COVID-19. Suminakat na sa 369 sa Daraga, Albay. Renz Lona sa report. Suminakat na sa 369 ang total na kumpirmadong kaso ng COVID-19 digdi sa Banwaan ng Daraga. Sa datos na pinaluwas ng Health Unit sa pahinganot ni OIC Head, Dr. Cesar Mata, na kung saan sa 369 total na kumpirmadong kaso ng COVID-19, 314 digdiya naka-fully recovered na. Ay sa ngunyan, igwanayristrong 20 persona nagadan sa nambitan ng helang digdi sa Banwaan. Ay sa ngunyan, igwan pinagbabantayan na 35 total na aktibong kaso. Kaso hapon, nadugangan na naman ang kaso ng COVID-19 digdi sa Banwaan Candaraga, na kung saan 5 positibong kaso ang duminugan. Si Bicol patient number 10023 sa 63 anyos na babae taga-tagas Daraga, Albay, sin close contact ang sarong nagpositibo ay sa ngunya na quarantinaman si Bicol patient number 10024 sa 52 anyos na babae taga-tagas Daraga, Albay, sin exposure niya sa roman na pasyente sin ngunya na quarantinaman si Bicol patient number 10027 sarong 41 anyos na lalaki taga Mararoy, Daraga, Albay, asin ini close contact ang sarong nagpositibo, asin sa ngunya na quarantine naman si Bicol patient number 10051
sarong 25 anyos na lalaki sarong government employee taga Kilikaw, Dargalbay, asin close contact man kan sarong nagpositibo asin asymptomatic asin nga na quarantine naman asin si Bicol patient number 10091 sarong 23 anyos na babae sarong account supervisor taga Banyag, Dargalbay, asin wala ining history of exposure ini asymptomatic asin nga na quarantine naman kasang kunya padagos sa pangapodan kan Royal Health Unit kan Dargalbay. Maging mga lokal na gobyerno na magsunod sa mga pinapautod na safety or minimum health protocols tanganing maiwasan ng paglangkaw pa ang kaso ng COVID-19 digdi sa banwaan kan Daraga. Magdagdag na barata, Renz Luna, DCTV. Mga tugang, iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. 16 ang narehistrong panibagong gadan sa COVID-19 sa Bicol Region. Susog ini mga tugang sa latest na report kan Department of Health sa publiko. Kunain, nag-abot na sa total na bilang na 347 o kaya 363 ang total na bilang sa Kabicolan. Ang 16 na recorded deaths kan may connection sa COVID-19. Yung kinabibilangan kan 4 sa Camarines Norte, 10 sa Camarines Sur. Sa ibong nalado, igaman po kim mga naidagdag mga tugang na 68 na recoveries may kinaraman sa sinabi ng kaso. Kasuhapon, sa sendang informasyon na ilinuwas, ang Bicol Region igwakis sanggatos na dagdag na panibagong aktibong kaso ng COVID-19. Sanggatos na ini, 20 ang sa Albay, 10 sa Legazpi, 5 sa Daraga, 2 sa Ginubatan, 6 ang Ligao City, Manito, Asintiwi, mantang sa Camarines Norte, Siam, 44 sa Camarines Sur, asin saro sa Catanduanes, sa namakukuha sa Baras, mantang 17 sa Masbate, Siam sa probinsya kan Sorsogon. Sa ibong nalado, ang total na aktibong kaso ng COVID-19 sa Bicol uminabot na sa 2,667, mantang ang kabilugan kaini nasa 10,091. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, aramon tandagdag na informasyon kay si Jomar Bien, drug den sa Tabaco City, sinakyada 5 persona, arestado kan mga otoridad. Jomar Bien sa detalye. 5 persona ang arestado kan mga autoridad digdi sa siyudad kan Tabaco matapos na sakyadahon ang suspitsadong drug den digdi sa barangay Santo Cristo. Ini matapos na mismong ang Philippine Drug Enforcement Agency ang nangenot sa pagsakyada digdi sa residensya ni Alfon Bonto Abaluado, 26 anyos, drug den maintainer digdi sa Purok 3 Barangay Santo Cristo, Tabaco City. Sa ginibong pagsakyada kan mga autoridad, bitbit ang search warrant digdi sa residensya ni Abaluado na abutan maninda ang 4 pang persona na nasa aktong nagsisingot kan pinagtutubudan na siya po. Kung saan ang mga ini nabistuhan na si Roberto Buen kan Roberto Buen, Romel Butchal, Salvador De Luna III, asin Mark Joshua Mitra, kan kapariyong lugar sa pag-rikisa kan mga autoridad digdi sa drug den na kuaninda ang nagkapirang sa siya ang pinagtutubadan na siya po na nagkakantidad nin sobra sa 100,000 pesos. Ang 4 kasabay na ini pang drug den maintainer iyon inararestar kan mga autoridad asin pinagpreparar na ang magkakanigong kaso kontra sa sainda. Yan ang report. Jomar Bien, DCTV. Alas 6:25 oras sa Pilipinas. Iba pang mga bareta sa lado nasyonal. Susunod na. GB News Express. GB News Express.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat ng kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaknutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang inako po kan DOH na posibleng dai maabot ngunya na taon ang target na herd immunity sa bilog na nasyon. Paliwanag po ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe na ini dahil sa pagkaatraso kan delivery ng mga COVID-19 vaccine sa Pilipinas kay bahana ang mga bakuna hali sa India. Sinabi niyang posibleng abuton pa nin Enero sa masunod na taon bago maabot kan Pilipinas ang target na herd immunity. A pesar kay ni, siniguro man Kabutahe nagigibuhon pa man giraray ninda akan gobyerno ang espersos na maabot ang herd immunity sa nasyon ngunya na taon basta diretso ang pag-abot kan bakuna sa Pilipinas. Nakarehistro po nin pinakahalangkaw na heat index sa 47 degrees Celsius ang Dagupan City sa Pangasinan. Sigon sa Pag-asa, ang Sangli Point sa Cavite nakarehistro nin heat index na 46 degrees Celsius. Mantang 44 degrees Celsius man ang heat index sa Clark Airport sa Pampanga. Parehong nakapag-rehistro nin 43 degrees Celsius na heat index sa Ambulong, Batangas, Apari, Cagayan, Iba, Zambales, Asinto, Gigrao. 42 degrees Celsius man ang heat index sa Kasiguran, Aurora, Lawag City, Masbate City, Pasay City, Quezon City, asin Sinait, Ilocos Sur. Mantang 41 degrees Celsius man ang temperatura sa Subic, asin Davao City. Nagpatanid ang Pag-asa ng heat index po on 41 degrees Celsius, sagkod 54 degrees Celsius, magiging kausa nin heat cramps, asin exhaustion apera sa heat stroke kung magapadagos ang physical activity sa sobrang init kang panahon. Dahil ang digdi, inabisuhan kan Pag-asa ang publiko na magtiner sa nasa laog kang harong, magsulog nin manipis asin light colored na mga bado, asin regular na pag-inom nin dakul na tubig. Daina daw maimporta nin bagas ang Pilipinas sa kakusugan kang harvest season sa nasyon para dai mapektaran ang ani kan local farmer sa Pilipinas. Ini ang pinaglinaw ni Presidential Spokesperson Harry Roque kasunod kan isinumiter na relasyon sa Senado o resolusyon sa Senado na nagbabawi sa Executive Order number 135 na may kamautan ay babaan tarifa sa imported na bagas sa laog din sarong taon. Sigon kay Roque, taon 2020 bako supisyente ang bagas sa nasyon asin nadidivisinan sa pag-importa kay ni.
dahil digdi pigiinot nguna kan rice exporting countries na i-secure ang sa inang supply nin bagas lalo na tamay pandemya. Tinamanindo ni Roque na ipapautob sana ang importasyon nin bagas sa nasyon matapos kan harvest season para day mapiktaran ang presyo kan pagbabakal kan bagas sa mga local farmers. Pigko-konsiderar po mga tugang ni Presidente Rodrigo Duterte ang pakikipag-meeting sa mga dating presidente kan Pilipinas para tukaron ang mga isyong nakapatos sa claim sa West Philippine Sea. Sigon ini kay Presidential Spokesperson Harry Roque, asin ang lakdang mas makakanigo kumpara sa i-convene ang National Security Council na propestong lakdang ni dating AFP Chief of Staff asin Senador Rodolfo Biazon. Sinabi ni Roque na nunambitan sa iya kang presidente na daing mareresolva sa National Security Council base sa magiging eksperyensya sa pag-atindir sa pagtiripon. Didi kaya inisip kang presidente na imbitaran ang mga dating presidente siring man ang nagkapirang personalidad para magtiripon sa isyo kang West Philippine Sea. Tinamanindo ni Roque na warang makalibong sa posisyon kang presidente dahil warang teritoryong mawawara sa administrasyon ngunyan. Pupo na sa masunod na simana kan House Committee on Justice ang pagdangog sa impeachment complaint kontra kay Supreme Court Justice Marvick Leonen. Ang nasabing pagdangog itinalaan sa Mayo 27 matapos na inot ng i-refer sa Justice Committee ang reklamong impeachment kan Martes. Aramon kan komite kung may sufficient in form and substance ang impeachment complaint na isinangat ni Edwin Cordovilla, Secretary General kan Filipino League of Advocates for Good Government kan Disyembre 7, 2020 dahil sa pagpalyar kan maestrado na desisyonan ang 37 kaso sa laog nin 2 taon. GB News Express. GB News Express. Alas 6:33. Ang oras hatong simbukang Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Judge Chewing Gum, Chillax. Mag-judge ka muna. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok
na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. GB News Express. News Express. GB News Express. Bareta sa ibang nasyon, garing suko na daw ang Hamas militants sa pagpagbalyuhanin mga rockets sa pagultanan ninda kang Israeli military. Ini dahil naggalaom ng unyan ang senior Hamas official na may mangyayaring ceasefire sa pagultanan ninda kan Israel ngunya na simana. Alagad padagos pa ang giraray ang paninindugan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ipagpadagos ang bayolensya sagkod na maibalik ang katrangkiluhan. Siniguro o seguridad asin maibalik sa nasyon o maibalik sa normal ang pamumuhay kanamanuan sa Israel. Sobra po sa sanggatos na Israeli airstrike ang piglansar sa Hamas infrastructures sa North Gaza. Mantang mantiniduman ang pagbabalos o nagabalos ang Palestinian militants gamit ang rocket fires. Mantang suminakat naman sa 227 katao ang nagadan sa kariribukan na pinagkinabibilangan kan sobra sa sanggatos na babae asin mga aki. Nasa 150 na militants man ang nagadaan kung sain karaklan sa indahali sa Gaza
Gusto kan senior Hamas officials na may mga mangyaring ceasefire base sa mutual agreement. Nagkasundo na po ang European Union o EU na tugutan ng palaugon sa nasyon ang mga natulukanan ng COVID-19 vaccine. Ang nasabing lakdang pagrekomendar kan dakol na miyembro kan EU para sa pagtanggal kang travel restriction sa dakol na nasyon sa Europa. Iluluwas man sa mga masunod na aldaw ang ligtas na destinasyon. Nagalaom ang mga opisyal kang EU na pwedeng magbukas ang dakol na nasyon sa bulan ng Hunyo basta mailuwas ang nagkaperang regulasyon sa pagbabiyahe. Ikinamundo mga tugang kan mga namanuaan kan India ang naging sitwasyon ngunyan kan sa indang pigaapod na Holiest River kung saan napano na alegado nin pagnaglalangkaw na ginatos na mga bangkay na pinagtutubudan na nagadan dahil sa COVID-19. Pipasulo naman kan gobyerno ang mga nakukuha na bangkay sa laog maski dai pa nakukuha ang identity kaini. Ang India nakapag-rehistro po din 25 milyon na kaso nin asin 250,000 nagadan. Alagad nagtutubod ang mga eksperto na mas dakol pa ang bilang kan mga nagadan kumpara sa pinalawas na official tally. Dakul man na nagtutubod na ang mga bangkay na nahiling na nagapataw-pataw sa salog hali sa distrito kan Uttar Pradesh. Napag-araman na ini ang saro sa pinaka-dakulang salog sa bilog na mundo asin rekonisidong sagrado kan mga Hindus. Nagtutubod sinda na pag nagkarigos digdi malilinig ang sa indang kasalan. Pigagamit ninda ang tubig kaini para sa mga ritual sa relihiyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye mga tugang kay iba po si News Manager Mar de la Cruz. Pading Mar, good morning. Good morning, PP. Maski voluntaryo, piging kanyar ang gabos na magpabakuna para sa proteksyon at kaligtasan kang gabos. Pinanabi the belt sa padagos na paglakop kang COVID-19 pandemic. Sinabi ka na hensya, dahil hindi dapat ikatakot dahil ang mga bakuna na may Emergency Use Authorization o EUA, nag-agi sa araw na pag-aadal ka mga eksperto. Ang rekomendasyon ninda susog sa datos at ebidensya, ikan sa mga clinical trials, at pagkikiwas sa mga ibang parte kang kinaban, idinagdag pa, na ang COVID-19 dahil yung pipili na edad o estado ng salud. Sigon sa DOH, magpabakuna dahil ini epektibo para maiwasan na magkaiguanin malala o magadan sa COVID-19. Sarong pagirumdum kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Lusot na po mga tugang sa ikatulo asin pinal na pagbasa sa Senado ang Senate Bill 1840 o Retail Trade Liberalization Law. Sirarom kan proporidong lay ibababa sa 50 milyon o $1 million US dollars ang pigmamandatong paid up capital kan mga foreign retailers na gustong mga kapital sa anumang na retail trade businesses sa Pilipinas imbes na presenting 2.5 million US dollars. Nagtutubod si Senate President Pro Tempore Ralph Recto na pigbubuksan kaini ang ekonomiya kan Pilipinas sa mga dayuhan na sufficienting level para mamantener sa medium level ang kompetisyon. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang, si Bishop Alex Alarcon kan daet ang pinakahoven na obispo kan Katoliko ngunyan sa Pilipinas. Kag Enero 2, 2021, pasanan na ordenahan kan Santo Papa bilang obispo si Bishop Alarcon dangan ipinag-instilar sa daet kasalida ni Bishop Gilbert Garcera na nailipat sa Diocese kang Lipa. Pagkatapos kan sa iyang teolohiya sa University of Santo Tomas,
naordinahan siya bilang padi para sa Archdiocese of Cáceres kang 1996. Taon 2001 kan makuha niya ang licentiate in Church History sa Pontifical Gregorian University sa Roma, asin taon 2013 naging superintendent kan Catholic School of Cáceres dangan spokesman kang Archdiocese. Sa edad na 48, si Bishop Alarcon ang pinaka-aki na miyembro o youngest member ngunyan kan Catholic Bishops Conference of the Philippines. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. GB News Express. GB News Express. Sa pangaran mga tugang kanagsurat kan Bareta, News Manager Mardy La Cruz, News Director Edwin Peralta, katawang sa Angel Mustasa sa mga Bareta sa lado lokal. Report kan Mega Force Patrol hali dyan sa luwas. Mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic ayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesto Grow to grow happy! Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. nakaupo amoy pawis agad. Konting lakad amoy pawis agad. Sa summer init ang bilis, konting galaw amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitigil.
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita sa programa sa DCGB. Ini po mga tugang sa inyong programa in the morning sa DCGB. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Nag-iskan ako kang record sa mga press releases, mga tugang kan Department of Health. Kaya ginibuhan ko kinyo story kasubanggi ng anggulo tungkol mga tugang sa number of deaths sa laog din sa rong aldaw. Pig-recall ko po sa mga naging istorya, magpoon kan 2020, magpoon ang COVID sa satuyang rehiyon. Hindi ako lang, iti-text ko sa mga friendship ta dyan, sa mga friends natin sa Department of Health,
Gari di ako kinatandaan dunyo, Ronald, na sarong aldaw na report ninda, ang gadan 16. Dati mga 2, 3, mga arog kaya na numero. Di akong natandaan mga tugang na ang gadan 10. Pero kaso hapon, sa press release mga tugang kan Department of Health, ninda, kasapon ilinuwas, pero po ang date ka ini May 19. Ta-delayed ki as of May 19. 21 bagangon yan, di ba? Pero kasapon ini ilinuwas. Pero first, Dr. Alan, may natandaan ka po kay ni. Itagton, hapot ko daw kay Ate Noims, Bron, Kung may natatandaan sinda ka ini na first mga tugang na istorya kan Bicol, na sarong aldaw, 16 ang gadan dahilan sa COVID. Apat sa Camarines Norte, mga tugang ang gadan, 10 sa Camarines Sur, 2 sa Naga City. In fact, mga tugang, kung sa madahon mo, 12 ang gadan sa Camarines Sur. Taan na gayaon sa Kamsur, although independent city ini. 12 Camarines Sur, 2 sa Naga, 4 sa Camarines Norte. Tagtaw daw, ma-interview kita kaini sa Department of Health. Baka makauron ta sa PIO, si Dr. Lulu, baka maapudan ta taon-taon. Pero kay po na ipaliwanag ini, mga tugang na informasyon na inita. Usually bagan, mga news writing, news reporting, hihiling so ang guloon in mga tugang na pirangay ang kasungon niyan, sanggato sa Bicol. Di ba? Pero baka daw na highlights ini, mga tugang na inot na hilingon kumpara sa naging gadan. Imagine 16. Di ba? 10, sanggato sa record ka so apo na positibo. Kaya nga na sa reaction ni Dr. Alan, mga tugang na dapat tabi ilingon kimaray, mga tugang ang suggestion niya, ilingon nga tabi ang number of cases kan mga nagkang kaso na naglalangkaw sa Kabikola na hanggang sa ngunyan po, day pa nagbababa. Di ba? Day pa nagbaba. Ilingon mo daily percentage, daily average, mga tugang kang positive sa Bicol, day pa nagbababa din sanggatos kada aldaw. Patun mi pataas, minababa mang kidit mataas. Di ba? Tapos nga ningon yan, mga tugang, ito sa reaction sa pagbiglang pagbalik, mga tugang kan biyahe kan bus. Mga tugang sa Bicol, efektibo sa aga. May biyahe na kita. Sa Legazpi, Manila, asin iba pang probinsya kang Bicol, point to point sa nadaatabi, aling Manila, ang requirement pag masakay ka, bit-bit mo ang negative na RT-PCR or saliva test o pwede man so antigen test, dapat negative ka dyan. Ngunyan, anong apot nga na dyan? Anong assurance mga tugang na mga nasa bus terminal, aram ninda, tatao kung paano mag-identify kampike o tunay na test results? Di ba? Then mabaraba dyan sa mga aragihan, imagine ang mga staff pala dyan, mga tugang sa laboratory, sa DOH, 16 hours duty, June. Ang trabaho ninda, 16 hours tabi. Diba? Kaipuhan pa ngaya na makapaluwas din resulta, takaipuhan ngayang maray kang nagpapatest. Almost 80 tests po, 800 tests daily. Imagine, 800 na individual oral daw ang pigte-test mga tugang kan mga tao diyan sa satuyang laboratorio sa DOH. Gari na ngayon mga zombi. Siyempre paragal. Di ba? So tension pa, na dahi ka maulakitan. So sa enda pang psychological aspect. Dahil ka nakakauli sa pamilya mo, din halawig na bulan, bago ka pauliom, siyempre pasiguro ka.
mga tugang naka-quarantine na kamo dyan, pagyaong kamo nagtatrabaho sa laboratorio. So, nung expectation ta kaini, mga tugang, tabi, sa satuya, tabi na palibot. O ngunyan, ilinganan nangyari, 16 nagadan, sarong aldaw, sa Bicol. Highest po sa Camarines Sur. Okay, o yan, taon-taon da. Ikaklaro ta iyan mga tugang sa Department of Health taon-taon. Baka may makauron ta tabi NPI. Ano yan? Natagar first time iniya, tapig sa kuyang mga records, pig-scan ko, buda so, pigbabalikan ko sa mga kanangyari kan mga nakaaging taon. Garda akong natandaan ha, na sa Laog Kisarong Aldaw, sa report kan Department of Health, this is mga tugang anggadan dahil lang po sa COVID-19. I-verify ta yan, taod-taod mga tugang sa, taod-taod tabi sa DOH, baka makauron ta si Dr. Lulu, ang spokesperson tabi kan Department of Health. Okay? Mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik kita sa programang Anapot sa DCGB. Thank you! God is good all the time. Tapos na ang programa, Lakaw. Pasiring sa lamesa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Ito nga